ជម្រាបសួរសួស្តីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺលោកគ្រូពីដើមមានមេរៀនយកមកចែករំលែកទៀតទេចា៎មេរៀនថ្ងៃហ្នឹងគឺនិយាយអំពីតកតងទៅនឹងផលប៉ះពាល់ចា៎ដែលយើងគ្រប់គ្នាចា៎ម៉ាក់ម៉ាក់របស់យើងគ្រប់គ្នាគាត់តែងតែសួរចា៎ហ្នឹងហើយអ្នកគ្រូខ្ញុំប្រើថ្នាំពយាករណាទៅតើប៉ះពាល់ដល់ការមានកូនលើក្រោយឬក៏អត់ចា៎ហ្នឹងហើយអ្នកខ្លះគឺគាត់ខ្លាចណាស់ក្នុងការប្រើប្រាស់នៅប្រភេទតកតឹងទៅនឹងមជ្ឈបាយពាជ្ញាកណាចាមិនថាប្រភេទថ្នាំក្របថ្នាំចាក់កងដៃឬកងស្បូននេះក៏ខ្លាចអញ្ចេះខ្លាចអញ្ចោះអីអញ្ចឹងណាចាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក៏សួរថាប៉ះពាល់អត់ចាកណ្ដេះគឺអ្នកគ្រូមកប្រៀបធៀបចាឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងថាយើងប្រើមជ្ឈបាយពាជ្ញាកណាវាប៉ះពាល់មិនចាអ្នកខ្លះអត់ហ៊ានប្រើទេមជ្ឈបាយពាជ្ញាកណាតែដល់ពេលរំលូតចូលចិត្តណាស់ចាបន្តិចលោតបន្តិចលោតចាំលោតអត់ខ្លាចសោះចាបងប្អូនទាំងគ្នាដល់ពេលប្រើថ្នាំពាជ្ញាកណាគឺខ្លាចខ្លាចប៉ះពាល់កូនខ្លាចអត់មានកូនខ្លាចអីអញ្ចឹងណាថ្ងៃនេះយើងមកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាថាអឺតកតងទៅនឹងការប្រើប្រាស់នៅមជ្ឈបាយប្រភេទអើយថ្នាំក្របក៏ដូចជាការប្រើប្រាស់នៅអសរំលូតមួយណាប៉ះពាល់ការមានកូនទៅថ្ងៃក្រោយជាងយើងមកស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាណាចាថ្ងៃកាត់កាត់ខ្លីៗទេហើយបើសិនជាយល់អាច comment ក្រោមវីដេអូសួរបន្ថែមបានចាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងអត់ថាតើតើទៅនឹងមធ្យោបាយពាជ្ញាកណាតដែលក្រសួងគាត់បានជ្រើសរើសចាដាក់ឲ្យយើងប្រើប្រាស់នៅតាមអើយមណ្ឌលសុខភាពក៏ដូចជាមន្ទីរពេទ្យបងអាយចានិងសេវារដ្ឋណាចាគឺគេបានទទួលស្គាល់ថ្នាក់ WHO ណាចាថ្ងៃដែលគាត់បានក្រសួងទទួលស្គាល់ឲ្យយើងប្រើទៅគឺវាមិនមានផលរំខានច្រើនហើយអាចជួយការពារយើងនឹងមិនឲ្យមានកូនរហូតដល់ 99% ណា 0.1% គឺជាករណីកម្រដែរវាអាស្រ័យទៅលើសុខភាពស្ត្រីម្នាក់នឹងផងដែរចាអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនគឺគាត់នៅតែខ្លាចនៅតែមិនហ៊ានជ្រើសរើសនៅមជ្ឈបាយប្រើទេមជ្ឈបាយពាជ្ញាកណាតប្រើទេគាត់ហ៊ានទេចាខ្លាចពិបាកមានកូនលើក្រោយខ្លាចប៉ះពាល់កូនចាមានកូនតូចយ៉ាងណាចាមិនហ៊ានប្រើទេខ្លាចអញ្ចេះខ្លាចអញ្ចោះគឺខ្លាចគ្រប់បែបយ៉ាងចាតែដល់ពេលតកតើទៅនឹងការរំលូតអ្នកគ្រូចង់សួរវិញថាតើគាត់អត់ខ្លាចទេឬចាប្រើប្រាស់អសត់រំលូតហ្នឹងបងប្អូនទាំងគ្នាចាអសត់រំលូតនេះបើសិនជាយើងប្រៀបធៀបគឺវាប៉ះពាល់ខ្លាំងជាងថ្នាំពាជ្ញាកណាតមួយទៀតចាថ្នាំ72ម៉ោងអ្នកខ្លះអត់ហ៊ានទេប្រើប្រចាំថ្ងៃថ្នាំគ្រប់អូខេអីហ្នឹងមិនហ៊ានប្រើទេចាដល់ពេល72ម៉ោងនិយាយពីប្រើហើយប្រើមួយអាទិត្យផ្ចាប់ប្រើពីរបីដងបងប្អូនអរគុណតកតឹងទៅនឹងថ្នាំទាំងអស់ហ្នឹងចាគឺគេមិនអោយយើងធ្វើបែបហ្នឹងទេថ្នាំ72ម៉ោងមិនមែនជាមធ្យោបាយពាជ្ញាកណើតការរំលូតកូនក៏មិនមែនជាមធ្យោបាយពាជ្ញាកណើតដែលយើងនាំគ្នាគិតថាមានកូនទៅមលូតចេញមានកូនទៅមលូតចេញទៅឬក៏បើសិនជាផ្លិចផ្លាំងអីញ៉ាំ72ម៉ោងញ៉ាំ72ម៉ោងអីចឹងណាចាធ្វើបែបនេះគឺមិនល្អទេបងប្អូនអរគុណគឺវាប៉ះពាល់សុខភាពខ្លាំងអញ្ចឹងហើយបានគេឲ្យយើងការពារមុនចាតាកតើងទៅនឹងមជ្ឈបាយពាជ្ញាកណាតគេឲ្យយើងការពារមុនមជ្ឈបាយពាជ្ញាកណាតក៏មានច្រើនសម្រាប់យើងជ្រើសអាស្រ័យទៅលើការពេញចិត្តក៏ដូចជាអាស្រ័យទៅលើរាងកាយរបស់យើងចាត្រូវជាមួយមួយណាចាមានថ្នាំក្របថ្នាំចាក់កងដៃនិងកងស្បូនអញ្ចឹងយើងអាចសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសមួយណាដែលយើងពេញចិត្តដែលយើងគិតថាវាត្រូវជាមួយរាងកាយរបស់យើងចាហើយបើកណ្ដាលយើងប្រើមិនត្រូវគឺយើងអាចបដូរបានព្រោះវាមានច្រើនអញ្ចឹងយើងបដូរទៅប្រកបជាត្រូវមួយណាវាមិនតែអត់ត្រូវទាំងអស់ទេណាចាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហើយអ្នកគ្រូចង់បញ្ជាក់ក៏ដូចជាចង់សនំពើឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នាយល់ដឹងនៅចំណុចមួយហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់ចាតាកតឹងទៅនឹងឆ្នាំ72ម៉ោងយើងប្រើមកជីវិតគេឲ្យយើងប្រើតែម្ដងទេចាហើយឆ្នាំ72ម៉ោងនេះគឺវាប៉ះពាល់សុខភាពខ្លាំងជាងយើងឆ្នាំអូខេសេអ៊ីវ៉ាអីហ្នឹងគឺវាប៉ះពាល់ខ្លាំងជាងចាព្រោះគេថាការពារកំណត់បន្ទាន់អញ្ចឹងយើងដឹងឲ្យពាក្យថាបន្ទាន់គឺវាមិនមែនជារឿងធម្មតាណាដូចយើងជិះឡានសង្គ្រោះបន្ទាន់ណាចាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងស្អិតថាករណីពិសេសឲ្យបានទៅជិះឡានសង្គ្រោះបន្ទាន់ហ្នឹងណាចាអញ្ចឹងដូចគ្នាឆ្នាំ72ម៉ោងហ្នឹងក៏ដូចគ្នាគឺវាខ្លាំងវាប៉ះពាល់សុខភាពយើងខ្លាំងអញ្ចឹងឲ្យបានគេមិនឲ្យយើងប្រើញឹកញាប់ទេគេឲ្យយើងប្រើតាមម្ដងក្នុងជីវិតទេចាហើយបើសិនជាយើងនៅតែប្រើទៀត
dương cũng ngon ta hạt ấy sau có phim nhóm đôi chi mình là được môn sẽ bôn nhóm mấy cọc sao mấy cái nhóm lại chìm du mấy cái nhóm chơi mấy cái nhóm trò cứ đời sao tại dương bà tháng năm tam tại chập tròn thôn án được miền ca phật xa thôn án chả được phật xa thôn án được miền ca phật xa phi nè chùm liền bị bẹt anh chẳng hạn là khuyên bởi bởi năng chả là ngày chẳng mình cái tháng năm chất tập bì mong mình ở dương dơ màu lê bà chàm ngay ấy nè khác có thể chê ô nhóm du du nơ mũi bà đây mà đoan chà bà đây nơ chứ ngay ấy chẳng hạn là chẳng nhóm chân lê bà chà chàm quạt máu chà nhóm bà chất tập bì mong ta chà là ngày mùi tiết bà miên tới giờ chân ấy chẳng hạn là ăn dương cận chồng bông bò tỏ nè chẳng cả thuốc bạc ní cư mình lo tế chà tháng năm rùm lụt cư bị thơ phá rộng khăn bảo vệ cứ thơ áo dưỡng và bạn bên con lực rào ấy chả thơ áo dưỡng sẽ bồn sao ấy chả thơ áo dưỡng nên bánh hà rục sẽ trái thẻ sau là mọi thông khăn có đôi chia nên bánh hà sẽ bồn chả được sẽ bồn lụt sẽ bồn loạn chạy đào chả nắng á chứ phá rộng khăn rồi bó tháng năm rộng lụt chẳng hào dưỡng công vô cho lòng thà ôi nhu mặt hiện cả phía khăn chạy khăn cho hát cho đọc bê dưỡng được tính tháng năm rộng lụt nó mấy cơ dưỡng ọt khai phong dưỡng đồng ọt thà pho rộng khăn rộng bó tháng năm bởi dị cả nát nâng pho rộng khăn rộng bó tháng năm rộng lốt tháng năm rộng lốt cứ vía rộng khăn khăn chiêng cứ vía bạc bó là cái mình công lực cao cho đàn chiêng tệ tên tên đồng bởi chỗ bài bởi dị cả nát cứ việc còn ta rộng khăn đó dương ai không cao của bạn mình con dạ về bây khai tới một mũi khai tại bằng nọc chà nên ngày chẳng về đại dương sao có phép là ở mô nâng vị ở thì khuôn mà dương cứ dương ai mình thông ra chà phần tay tháng năm rộng lốt bằng bộ nọ nè tại dương bà hỏi á cứ việc bác bọn đó sao có phép bỏ dương sần tạo mùi chỉ vật đó chà đằng ngày mình nghe ở thì lúc ấy đôi phai xoay đại dương giờ tập tôm chẳng bởi dân dân giờ tập tôm cha giờ tập tôm dùng ai gì tại đập bây dân chay dân giờ bị tập tôm xua phải ai ngày nhỏ cứ ở đây chẳng bôn dân được khi bởi dân thì dân tục vì cao thòm đá bôn dân được sao tập chiền còn tái bởi dân chiền còn dân cha là tàu cho dân trả tháng năm từ trả ở bị thẹt máu đôi dân từ tôm xoay được chay chẳng chẳng cứ bôn dân bị bắt bỏ khăn việc cả trả là mầm chỉ để cả còn thẹt máu chẳng hết bị bắt bỏ khăn nè chẳng hai dân cùng nón khi vô cho lòng thà ôi ở hiện prà đây mình show bài bây giờ cái nát khai của bạn bên con lực cào chả cà phê rum lốt ăn dồi con ai thà ăn rum lốt nắng cứ bị bắp bò khăng chiên tiết chả bị thua ở dương của bạn bên con lực cào nắng cứ khăng và bịp thiệp cho mùi nắng mình show bài bây giờ cái nát cứ sang thà con pi con bầy giờ mình nè chả là ngày chẳng háo xong ở dương vô ba nơi chậm nói nằng chả là ngày nè cô khơi mình được chả mình tên tệ chôn chả mình tên là cột chạm một xu chả năng ngày lỗ cứ cọt hiền chà mà đong hai mà đong tiền chà năng ngày đập về tệ tên tận năng suốt bao ngày mà prap mà suốt bao nhiêu cái nào đấy ót nhom ót hiền prà đằng prà ấy khai bà po của bạn bên con được cài chà đập về tháng năm lỗ tên mà đong hai mà đong tiền một lọ khné cất mờ mờ chà năng ngày chắc tệ tên tận năng cả thôi bài này cứ mình trầm trớ hai con mình lọ đại bom ổn đập về tàu đi hái thử nhạc luôn lái nát chà mình tha dương nơi chia ngay bị đại cô dừng nà tê dương cô tại chưa rơ nơi bị số bài bị gì cả nà tê anh tha bộc phê tham cọp tham chạ còn ai được còn sẽ bồn tê chà cứ xong ở dương cà phê môn cả xa chim chỉ bà cùng đọc về miền hai bàn tâm ai cào với na trên dương cà phê môn tờ chưa rơ ai chưa rơ tờ chà công kịch tha rầm lụn năng ắt bạc bò sọc phê bắt đầu một lòng này cứ bạc bò khăng chiên dương trà trà một số bài bị gì cả nà tiệt nè chà đang ngày chẳng khơi sự tài dân vô cho lòng đây cho bạn nâng trai mình tên này còn cơ tha pra tham mà siêu bài bị gì cả nó lưu kênh dạy tha pra dù lên miền cầu để chẳng hết ha chẳng hay còn ở hiện pra ấy chà thêm lốt cứ có ắt đắng chà vô miền bị ắt trông tài lễ vô ca trong lốt cứ chia cái hai tháng ắt sơ miền này là kênh dạy bị bảnh hà nắng chà chắc ắt sơ lừ của ấy gì ca trong lốt những đăng ngày phía chân kê lẹ đẹ ấy chẳng hết ha chà chắc bóng của nó khá nét thời vô trong nắng trong lốt cứ bạc bó sắp có phép chiên dương bởi vì cả nào tiệt chắc bao dương bởi vì cả nào tiên ca biết nhưng ở trong bạch thơm lùi đây mình ấy chắc dương ở mình con chạy đòn này chẳng hói để cổ bình trẻ hai chóng đặt tư đọc ông ổn đọc nế để còn vô cho lòng nắng không có thể nhẹ làng vĩnh cũng cực thà tháng năm đồng đồ mình bạc bò sắp phép nế cứ bạc bò khăn chiên dương bà một số bài bây giờ cả nhà tiết công cơ tháng bà một số bài bây giờ cả nhà bạn bên cầu nó bên lốt ắt bạn bên cầu nó ắt thế cứ của bạn chiên ra còn bây còn bây giờ trả cô tháng năm biết cứ việc công đặt việc khăn chiên với bà phò sọc của phép sẽ bốn khăn chiên chắc hai dân nhà khuôn tầng ngọc này hỏi thời tại cả việc tầng ngọc này bởi sân chí mình chọn bên cầu để trả đòn trả là ngày chân ạ chờ được tới tham khuôn tham trả còn đây còn bốn hai lời ắt bà riêng tiêu một lọc này môn chờ rơi dân châu YouTube tới trả tháng năm cơ cái bài mà
phao đồng khăn con sầm mặt con bị bạc ấy mà chả tham chạ con đây con bôn miên phao đồng khăn đôi chi con sầm mặt con bị bạc mắt trôm mơ ở chồi ở chỗ bà há chạm dương sầm lại cho chơi rồi đây chả là ngày chẳng bao dương khó dương bắt đầu việc tới chả đỏ buồn một nó viêm đại khó tận buồn này chả là ngày chẳng dương ai bắt đầu việc tới dương là người tụ bán nữ miền bản hà cha đọc về chứng tăng bạc kho xuân đi xuân luôn chẳng là cha đang nghe chẳng để câu chui dương thì mẹ chồng thà ơi chồng ban ở kia đồng bộ chán cứ ở thì nè cha đang nghe còn chồng chui thì còn đang tê ở đồng bộ được sản tập hiện từ cha hãy kê biến chốt chơi chơi chốt cho nổi bồn này chẳng là mọi bồn dương sao thì từ giờ bây giờ tên tham pra của nãy cha pra cứ bà có sản phẩm khăn cha đang nghe chứ này cô mình đang tê xong mà con xin đi bye.